Ni baaba te kaŋ tooru no a ga gana. A ne, ay baaba no ga tooru gana, a ne ni baaba te kaŋ tooru no a ga gana, a ma fatta wo-din ra, a ma koy ga borey jingarandi. Yaadin ga ni baabo tooru ganako bambata no, ma koy kofuro din guna, tooru yaŋ no go kofuro din ra. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alfaga fo te kaŋ ƙarya kaŋ ra a go, kawya kaŋ ra i go, bora kulu no ga a beerandi. Bora kulu no ga a beerandi, beeriyaŋ kaŋ ni ga hin ga te day no ni fundo hina. Borey ga kaadimay a se kaadimay bambata. Kala nangu kaŋ se bora kulu i yadda day kaŋ ga ti kawya ra alfaga bambata, bora kulu yadda wo-din boŋ, muttafaq alay. Amma borey kulu ga haaru a se, i ga farhã nd'a kala wando, wando si haaru a se. Wando si salaŋ ga faakaaray ga haaru nd'a. Boro yaŋ ga fatta ga koy ga ka a do yawtaray ra, i ma faakaaray, i ma te jirbiyaŋ, i ma haaru, amma wando si haaru nd'a, a si faakaaray nd'a. Da a ga ba hay fo wando ga, wando ma te a se. Amma nga nda wando ma ka goro ga faakaaray, i go ga di care, i go ga faakaaray, wando si a te a se. Kala nangu kaŋ se sohõ a ka ga bu. Lokaco kaŋ alboro ka ga jante a bu, alfago, kwaara borey kulu i hẽ, i ne alfaga bambata bu ngey se kaŋ ngey si ye ga du a dumi koyne. Kulu da day wando monduma go care ra. Wando go ga hẽ, a go nga boŋo zinji. I ma hã baani, a si ne hay kulu. Kwaara ra borey i na alfaga wo sambu, i konda taaray do, i na fiji, alfaga ize aru go no. Ize aru go no, fijiyaŋo te a jine. Lokaco kaŋ fijiyaŋo te a jine binde, a ye koy fuyaŋ. Kaŋ a koy to fu, a ne: Ɲa, ay wo mana faham da hay fo. Hunkuna ni go ga hẽ gumo. Ka gar kaŋ ay baaba ga funa, ni nda araŋ si faakaaray ga haaru. Ni si farhã nda ay baaba gumo. Hunkuna a bu, ni go ga hẽ. Ay mana faham da ay ɲa. A ne: Ni baaba te kaŋ ay na yaamar a wangey se. Ni baaba te kaŋ tooru no a ga gana. A ne ay baaba no ga tooru gana, a ne ni baaba te kaŋ tooru no a ga gana, a ma fatta wo-din ra, a ma koy ga borey jingarandi. Yaadin ga ni baabo tooru ganako bambata no, ma koy kofuro din guna, tooru yaŋ no go kofuro din ra. Ay. Rubbama ko jambo da koy ga kofuro feeri nga boŋ se, a ga di tooru yaŋ go nga se nga baaba kofuro bambata ra. A ne: To, wo-ne no ni baaba te kaŋ a ga gana cin. Ay ga a ŋwaaray za ga halli za ga faali za ga yaamar a wangey se. Hunkuna a bu, ay go ga humburu mate kaŋ nda Irkoy koy ga care kubay nd'a. Tooru no ni baaba ga gana fa. To, wo-din banda, bora kulu ga koy kaburo do, ga koy ga adduwa ceeci kaburo ga, i koy ga kaburo ŋwaaray, ŋwaarayyaŋ bambata, i ga kaburo ŋwaaray. A ne: Ay baaba no kabur koyo wo. Hunkuna banda, cora banda, araŋ ma si kaburo wo ŋwaaray koyne. I ne: Ni follo no, ba kaŋ ni baaba no, iri wo iri alfaga no. A ne i ma fanda sanno, a mana ta ga ci haŋ kaŋ nga baaba goro kaŋ a ga te. Amma a na ganji i ma adduwa ceeci nga baaba kabur saala ga. Ɲa fo sina silaamey, i hima i ma faham. Boro wo a ga Irkoy gana, haŋ kaŋ go nga nda Irkoy game, Irkoy no ga bay haŋ kaŋ go nga nda Irkoy game. Boro kulu no si bu, ni ma tabbatandi ga ne arzanna ize no, kala boro kaŋ a sanni kokora te: La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. Boro kaŋ sanni kokoro wo te la ilaha illallah, Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam ne: دخل الجنة. Boro kaŋ bu a go ga ne la ilaha illallah, la ilaha illallah, kala fundo fun to, bora din a go arzanna, a furo arzanna, دخل الجنة. A furo bumbo no. Amma da boro go bu, da a mana la ilaha illallah ci, est-ce que a ga cabe kaŋ a ga furo jahannam? La, a si cabe. Boro kaŋ bu kaŋ ga da a mana kalimatu shahada ci nga meyo ra, a si cabe kaŋ jahannama ize no. Mate kaŋ day a si cabe kaŋ arzanna ize no. Zama haŋ kaŋ go ni bina ra, Irkoy ga goy da wo-din mo. Wo-din sabbay ra no borey ne, boro kaŋ na ka nga meyo ra da boro kaŋ bina ra a go, i kulu afo. Yaadin ga binde ɲa-ka-fo-siney, i mana ne kabur ziyaara si boori. Vidéo sintina, boro fo bay ga ne ay ne kabur ziyaara si boori, ay mana wo-din ci ay vidéo ra abada. Ay manti boro mo kaŋ ga wo-din ci, zama Irkoy Diya sallallahu alayhi wasallam no na borey yaamar i ma kaburu, i ma koy ga ziyaara te. Kaŋ ga sintina ga a ne, ay te kaŋ ay na araŋ ganji kabur ziyaara yaŋ, amma sohõ waati a ga araŋ lakkaley ka nduɲɲa, a ma araŋ fongandi alaahara. Ay ce hinka koy, ay mana caw. Muhammadul Bashir nga no ci yaadin. Ay si ga a sanno kakaw ay kambey se. Muhammad no na wo-din ci, manti Lukman. Lukman mana ka ga ne kissa ra, boro fo te kaŋ bora din kwaara borey kulu ga a beerandi, kala a ka ga bu wo-din boŋ. Buuyaŋo banda, i ga koy ga saara laabo ku, i koy ga gaakasite ceeci saara ga, kala a te alwaati kayna. Izo no koy ga ɲaŋo do ga ɲaŋo hã, ya ay ɲa, ay di borey go ga ay baaba saara, i ga koy ga gaakasite ceeci, i koy ga dogonay ceeci, i koy a do ceeci, amma ni wo, ni go ga goro, ni go ga hẽ jirbey ka sohõ, ifo no? Koy ga ni baaba koforo guna, ni ga di tooro no ni baaba te kaŋ a ga gana. Wo no ay ci araŋ se. Amma ay mana ne kabur ziyaara a harram. Ay mana ci yaadin. Kissa ra wata kaŋ ay ci nooya. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri nda araŋ kulu fahamandi. Amin. Ay go ga ay baakoy da ay hangankoy, ay go ga i fo za ne kaŋ nangu kulu kaŋ i go anduɲɲa kambu taaco kulu ra. Ay ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.